Adom TV. Say yamu akwa baby me Adom TV bedwam na ugu social no medindi afia amankwa tamaklo mesro me nua me ye omo bayi de owo bia betime de aboa bo ha na owo niema opeso de che no hunu koboa wo mo na wanso kokro mo kohwe ne kuti amishira wo mo pa me sure so obi nso baby o ye bibisa obi ehun don't worry onso mre beba Adom no beto so ene ye benada Faith Homeopathic Clinic and so aba oni eba befa apomuden enkomomo odi gidie ne betu anamo akoho na ogidie a odi ko yenti na ajewo ye ko ba nyina ye gidie nhu a so yare na anu madu na ahotowa enye aduro no gidie no tifa gidie hye bibia wo ye mu be ye adwuma e de ama memo mo achen Dr. Bia Boko nyame adom Dr. Reverend Kankambodu se bibia Boko papa me hoye na Dr. Kokubuati nso here Kokubuati hoye Dr. Kofi Amponsa so hoye na Femi ame prophetess nyame prophetess Elizabeth Asaribuati so no hoye pa de nyame ase e fan free Dr. Abigail hoye ene yan kamfa de ho nse fe e da si bebe nse ebnada bia yehia se de ya kana ye kaka ye ho efa yapomuden ho nipadua no nema ekomu no edube eboa nipadua no but ebi wo hon so emoa nipa no but se edube bi so no wantu wana mo na ugyae ne saa nso a na ha adwen anasa wo ho na se wunyo bi a open hwehwemu ewo nipadua ni mu ya bibi techima na se bibi ekoso nipadua ni mu a enti na ebnada bia Faith yehia hanum se na yekaka ye ho no na mpacho mepesa mede ye number no ebetudwa se de bi ebre ni nti no ofa enchichemu bi o na bibi o wa ebetimi achiro but 0540 0540 710 940 0540 710 940 yewo Accra Santa Maria Abuya Junction wa na okokuma senso a yewo ahinima kokobin 18 koko Floridian so a yewo ana Poly Junction na akota krade a yewo Anaji Police Station okobogo so a yewo American House na isafia na mpesa menche bibi kaka bi mfa osa osa ya de a etiti nipa bebre anase edi nipa bebre enya na osa na ye kan ye omu ahoro bebre yewo bidia affect gastrointestinal ye funim na yewo bi nso a affect your skin no na other part bi nso a ebi ewo na de edi yenya kese ye na ewo ye gastro na se ye funim no yewo bibi ti se peptic ulcer no eno affect your stomach nankasem ana se ye duodenum ye small intestines ne upper part na affect any yewo bibi efense gastric ulcer no eno so affect stomach lining no and as stomach walls no ena yewo bibi efense venous ulcer no eno so affect your veins no titu say unya good circulation and as tembe poor circulation na ema pressure ebam eno so create issues and as ulcers ema no ena yewo ne affect skin no ebi ho a titu say ma no wase ebi bawo anase mema no obema na no ehon so etimi yekuro ye obi nso a eba wanu eno so ye mouth ulcers anase bi o a wano enchen no na aye ho anase obi o no mo nso a eba te se pressure ebeka se pressure ulcer na e we ba ya nipa na yare ada wache anase ebeka se bed sore nti pressure na ode ama particular part anase area na ode ada hododo no bon na eho astati eyeku enti ulcer no eye ahoro bebre but nem di kaka se ne ha ye titiri eye ne ye fumu no ekwan ahoro bebre na efa so a edeba ye didie mu etimi deba ena ye obi nso infection ena deba bacteria anase virus ena edeba anase ebeka se gastric ulcer anase peptic ulcer no H pylori enso edeba ena ti so bi a ofa alcohol bebre anase onom alcohol bebre no ono so etimi elidi to sa neman enti no causes a edeba no enso ya horo bebre ena eba symptoms a obehu anase nsunsuanso abehu dodo na o te se oyefun ye oya but ebi onso a oyefun ye oya ba udidi kakra bi ehun se wafunu ayekutu anase tembi a te se obona no se no eye oya unya chest pain anase back pain
obi o si mi didi wi a na me bo hyehye me oni di kwa ne bo hyehye no akoma ne timi bo ntentem nipadua no be sori anopa bia hu se wa ye week anase wonante kaka bibi kaka bia hu se wa bre akoma no ebo bitimi ka se ase obi di bibi wo na akoma akoma no bia mfa bibia enwo but gas na nase acid reflux no na equity sa issues ningina enti also no ade a edi nipenya eba se obitimi fe bibi e beto ye fonim bia obefe anase abofu no obitimi didi ene ade be chinya mpechi na obekọ toilet no aduane na odi ye no se na odi nsa pepepe na aba na se indigestion enye adwuma ye ningina ye sa also ene equity sa nema no eno ti na tembe ya meka se eye se nipa wo ho a obeye nhwehwemu anase oti bibi kakra bi woni padua ni ma o se otu anamo na oye nhwehwemu wa anya nhwehwemu enhu baby a fiba anase adekode a ekoso ni padua ni obetuto nro anoma because enro bi a yeto no mu so etimi de sa all say so eba won say net enti no ye tai ka say self medication dey ense say oye say doctor de ma wan fine doctor mfa ma wa ense say wan kasa ode ope eye do me number ni bi na me level ho mate number no 0540 710 940 0540 710 940 no yentie wo medas obapa enti say the doctor Abigail di kan bobo so also hwesa enuma we nyina ye ma me no madi from 60 years and above no omo fall victim to these ulcers pa to bones will be was obedi fufu kura na ya nwa ama na anya fiko pa ontumi enu nti no oba faith homeopathy aja ye ni say e check your body mass index ya hwe oni padua na nsu ewo ya hwe omudru no na e de twa edru a e ye oso no wadru say edru na nsisi wo na aba e de ama there are certain conditions be over ma oba edru ni twa de ma wo check body mass index hwe omoja no ya hwe ho nsu ni e de twa ma because our conditions we no Esubia ne die on say o si church ulcers ni no one phrase because say me tell ulcer say we are always familiar with stomach ulcer yes na me can be about pain say on say ulcers ni na so kan e the pain eba na pain bia no e wo de ama e de ba e fe pain become referred pain so akoma enya problem sometimes baby be ya no one ya unhu se ya akoma no na e create so de enyina enima e tai ya e koso okruma pa e painkillers obi nya pain we nipadua mu a painkiller na odwene ho it is when ya ulcer na bacteria bi na de aba na wo kwa painkiller sa painkiller na intimi kum bacteria no enti agro bi na wudie so because ulcer itimi ba obema no so obi a wato lipstick na abe da no ho oso akofa painkiller bi agro na wudie no nti ebeso adi bia wo hu sa ba ni be nti na this year na say self care no ye body ram obi e say se wo hu sensunsan so na sen sakraye bi abani pedua ni mu a enye se wo trumika akoto painkiller o pain no oni de ba ya na because Ghana Health Services am here say friends say unprescribed wrong prescriptions is killing more than even the conditions are nipa no for say okopen ho duro no o say we yare okoto aduro but now say one man diagnose one we are there potty and now say there dey yare na benti no aduro na okoto ye nya we are there ho duro na oto ye pain no so na o killing no ade bi a just boni be ka say a sign bi keke at the property root cause na e how no e no sha ho e no ti bra faith homeopathic clinic kuma say ye wa hema kokko bi but enkrani wo se see enti Santa Maria se see a free screening no e koso self care awareness no and you see bosome foforo a e 1st July mo a montimi am June am check mo liver no and e akwanya e mamo say obetiki sa advantage no bra na you know the state of your liver because liver no so play major role in this controlling this acidic content na wo ni pedua ma ebetimi sa acidic reflex na e boba obo e de ba ni nyina no ebetimi e de aba enu temesro wo a udidi abuyi unidi abuyi just on many on one interest ko na ya mesro trumika na bra abuya junction hasesi a be chef die nim yes can 36 nerve endings ni na ade bia ma wo sika so ntimi ni di ma ho ntow wo sika so ntimi ni di ma ho ntow ya pa se wo sika na aduane koto ye ma na obufa so nti wo kodidi kwa na usu ato adwendwen
a Faith Homeopathic Clinic. Phone number is 0540 710 940 0540 710 940. So what talk right there? Wait me after sa number way 0547 57 8494 0547 57 8494. Ya really be a help ya na se atatai usisi a achia enam say eya wo yenti no o chia na de nante na why sa na no na ka ho enhye so pa because sometimes say I say na ba kyo ya na unti umbe so betia so ma pain na ba o chia ho de nante na I know na abe ya style o de nam no sometimes menas mate enti no we fa number no na wa sai aba abu ya junction 0540 170 940. Adom Afisem operation. Yeah, that's papa your Faith Homeopathic Clinic. Na yete one mon kano. So also the and no more kano. Bibi ensure kra to ye mayo ya. When dey yo, enti chese no ho ahomete. Emu wansa. Ba so wo mu so a Faith a Adom nti ho beto.